So, yn yr ysgol addysg, dyn ni'n cynnig 3 chwrs fel llwybrau i bobl sydd eisiau hyfforddi i fod yn athrawon. Mae gyda ni y cwrs BA cynradd gyda SAC. Mae gyda ni wedyn y cwrs TAR cynradd a'r TAR uwchradd. Dwi'n credu bod yn amser hynod o gyfrwys i astudio y cwrs TAR neu y cwrs BA ym Met Caerdydd. Os ni'n edrych fel man cychwyn ar y cwricwlwm newydd, cwricwlwm Donaldson, mae llawer o ffocws ar y Gymraeg, mae llawer o ffocws ar bwysigrwydd datblygu sgiliau dwyieithog a'n disgyblion ni, ac wedyn wrth gwrs, dyn ni'n bwydo mewn i'r maes yna. Wel, ymysg y manteision, bys ni'n dadlau bod mwy o siawns o gael swydd, mae angen Cymru Cymraeg i weithio yn y sector Gymraeg. A bys ni'n dadlau hefyd, mae falle prif fantes o wneud y cwrs drwy gyfrwng y Gymraeg ydy bod myfyriwr yn rhan o garfan glos agos y fyfyrwyr sydd yn dod yn gyfeillion gydol oes, ac mae'r gefnogaeth yna maen nhw'n cael oddi wrth ei gilydd yn dechrau da i'w proffesiwn. Felly, wrth astudio trwy gyfrwng y Gymraeg, fyddech chi'n gallu cael tiwtor personol sydd hefyd yn siarad Gymraeg. Fyddai'r person yma yn eich gofalu, sicrhau bod chi'n hapus yma yn y Met, bod chi'n setlo yng Nghaerdydd ac yn rhoi gefnogaeth i chi o'r ochr lles a gofal. Ond hefyd yn rhoi cefnogaeth academaidd i chi. Fydden nhw'n gallu helpu gyda strwythuro asyniadau academaidd ac hefyd helpu gyda'r gloywi iaith. Enw i weithio ac roedd ni wedi astudio ar y cwrs TAR cynradd ac ar y foment roedd dwi'n athro flwyddyn 4 yn Ysgol Gymraeg Casnewydd. Fyswn ni'n dweud fod y maint y cwrs yn rili dda, hefyd roedd tua fel 20 i 25 ohonyn ni, so mae'n fel grŵp bach ohonyn ni sydd yn eitha agos. Felly roedd ganddyn ni seminarau gloywi iaith, so mae hwnna'n gallu codi hyder hefyd gyda iaith Gymraeg. Os ydych chi'n siarad eisiau'r amser, rydych chi'n dechrau dysgu eto a chi'n fwy hyderus i siarad y iaith te. Felly ar ôl graddio yn 2015, o'n i'n lwcus iawn i gael lle ar y cwrs TAR Addysg Gychwynnol yn 2015 a graddus i yn 2016. Nod fi oedd wastad fod yn athrawes addysg gychwynnol o fewn ysgol Cymraeg ac felly i cael profiadau ar y cwrs TAR mewn ysgolion Cymraeg oedd yn wneud yn synwyr i fi. Doeddwn ni byth wedi fod yn rhan o unrhyw fath o addysg, ond i bai bod trwy gyfrwng Cymraeg ac felly i fi oedd yn cam naturiol.